our last episode, we traveled to Nakai where we took a boat over the Nakai Reservoir. From there, we took a long boat further upstream where we unloaded our equipment. This included 3 HomeBiogas 7.0 systems. From here, we traveled deep into the jungle by tractor, or what's locally known as a tak-tak. Our challenge this morning is to find 4,500 liters of water, as there is not enough running water in the village. So here is the water source. We're going to pump the water from the lake into these tanks here. Water here is a bit too shallow, so we're going to just go further down. The water is a bit deeper further down, so we should have an easier time pumping out water from the swamp. We are literally draining out the swamp here. It looks like we're getting a bit of an audience with local kids. This is a pretty decent 3-inch pump which we picked up at CSC before we headed out here. It's a pretty powerful pump, so we should have plenty of water pressure. Well, so bye. It seems to be a pretty regular challenge for us to find water in these remote areas of Laos. Even though water is so abundant, there's plenty of rivers and lakes around the country. Transporting it from the source to our point of use is always a challenge. So we regularly find ourselves in the tedious process of moving water from rivers or ponds. อะไรนะไม้กันหนึ่งอ่ะหินใช่ไหมโอเคโอเค We didn't have any trouble getting the pump started, but it seems we need to make a bit of a vacuum so we can get the water out of the swamp. Okay, it seems like we're up and running now. Side phone. ไม่มาตามไม่มาแล้วมาละเบาshit So Mac just splattered half the village with fresh swamp water. Looks like BMI has come a bit early this year. Mala. Bye. Quarter. It's a good pump. As you can see, we're moving at breakneck speed here. Fast and the Furious Part 10. So this next part we're going to speed up for your viewing convenience.
2 hours later. And that's how we fill up the water for HomeBiogas 7.0. So here we are back at the installation site. It's a bit tedious work that we have ahead of us today. This is a 4,500 liter system, and Da has a 10 liter bucket there, so he's only going to have to do this 450 times. It's getting there. Right, this is breakfast. As you can see, it's quite a special breakfast prepared by our own personal chef, Mr. Kongmani. And we are having an a la carte menu, which is creme de la mama noodles a la MSG, cooked on an open fire. Hola. Looks good. Sad ball, sad ball. This is round 3. I don't know how the guys are doing it. I'm even getting tired of filming them. We have probably another 3 rounds to go over by the lake. Good stuff, good stuff. So it's great while the guys are filling up the system, people are able to read our instructions and learn about the system and what to put in, not to put in the system.จักริบเลยเต็มทงเลย4 เม็ดก้อน4 เม็ดก้อนถึงพอแห้งน้องเนาะคือเติมน้ำให้เต็มแล้วโดยการขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับระบบเครื่องผลิตฝุ่น CO2 แล้วก็แก๊สตัวนี้ก็สามารถเฮ็ดทั้งฝุ่นทั้งแก๊สได้เจ้าเดี๋ยวอันนี้ยับไปตรงนี้กดเบรกซะแล้วลองยัดได้ป่ะจ๊ะยัดแล้วก็บิดปึ๊บโอเคมันก็สิแหนมเลยโดยประมาณให้มันเข้าตึงๆและพอเศษขี้งัวเขาเข้าไปอยู่ในทงมักส่วนรวมสิเป็นน้ำแล้วก็มีขี้งัวมันก็สิบ่มย่อยใส่เวลาถ้าบิดนี่ประมาณ2-3 ทิศหลังจากมีแก๊สแล้วทงข้างเบื้องนี่มันสิปุ่งขึ้นโดยตัวแก๊สจะสิไหลผ่านท่อแก๊สตัวนี้เบื้องนี้สิเป็นเบื้องของขาออกเจ้าอันนี้เป็นเตาที่เขาใส่กับไบโอแก๊สตัวนี้แถมเอามาวางรองหัวไว้หรือสมมติว่าเขามีแบบกระป๋องหน่อยจอกกาหน่อยเขาก็วางพัดแค่นี้ลงใส่เจ้าใส่ตรงกลาง
แล้วก็เอาหม้อหน่อยวางใส่ตรงกลางก็ได้เจ้าเนื่องจากว่าทำอิฐเนาะมันมีอากาศยังมันมีแก๊สเถื่อสั่นเนาะมือทำอิฐตีทุ้งมันป้องขึ้นปกติเขาจุดแก๊สจุดอย่างงี้หรอเนาะแต่ว่าเขาต้องได้ไหลอากาศมันออกจากท่อก่อนมันก็จะมีเสียงแล้วเขาก็ลองดมเบิ่งมีกลิ่นอันปุยๆคือแก๊สบ่พอปะไว้สักประมาณ20วินาทีจังแล้วนี่เจ้าไอ้แก๊สมันเลยขึ้นมาก่อนแล้วจังใช่จังหวะก็จะเป็นแนวนี้เจ้าถ้าสมมติปุ๊บนี่มันบ่ติดเพราะว่าแก๊สมันไหลขึ้นมาบ่ทันเอาเป็นแก๊สแรงดันต่ำแนะนำก็คือเปิดก่อนหน่อยนึงมันก็สิขึ้นเจ้าแก๊สก็สิขึ้นเลยเฮาใส่ได้2หน้าเตาตัวเครื่องนี้สามารถผลิตแก๊สได้ประมาณ1จุดปะทิ่มไว้อยู่ที่ประมาณ6-7 ชั่วโมงเจ้า Here is our future head of installation. This kid is going to be an expert at gas pipe installations when he grows up. เพราะว่าข้างในมันเต็มน้ำลอยแล้วเจ้าวิธีการสังเกตว่าเครื่องมีน้ำเต็มบ่เต็มให้เบิ่งอยู่ตัวนี้เจ้าตอนนี้น้ำยังบ่เต็มแต่สมมติว่าน้ำเต็มมันสิมาหอดขีดตัวนี้เจ้ามันสิล้นออกเลยเอาก็เอาคูมาห้องเจ้าฝุ่นที่ได้จากอันตัวระบบไบโอแก๊สสิต้องนำไปผสมน้ำในอัตราส่วน1/20 ลิตรหมายความว่าฝุ่น1 ลิตรผสมกับน้ำ20 ลิตรใส่พัดได้ประมาณ1 น้านหนึ่งกับยาวกว้าง1 เมตรยาว20 เมตรก็สิพอดีเจ้าเฮาอิงตามมาเฮาปรับตามความเข้มข้นได้เจ้าส่วนตัวแก๊สนี่สิบ่มีกินเพราะว่าเขามีระบบตัวกรองแก๊สเปลี่ยนง่ายตัวนี้สิเป็นตัวกรองแก๊สไบโอแก๊สเจ้าตัวไอแก๊สก็สิฟันตัวนี้วิธีการก็ง่ายเท่ากับงัดมันขึ้นแล้วก็ใส่ฟ้าแล้วก็ล็อกแต่ตัวนี้บ่เป็นยังเจ้าเพราะว่าน้องแกะไขให้เรียบร้อยแล้วแต่ตัวที่เขาต้องได้อันระมัดระวังก็คือวิธีการเติมมียังเติมใส่เครื่องแดงๆก็อยู่นี่เลยเจ้าสิ่งที่สามารถเติมใส่เศษอาหารได้ก็คือพวกเศษอาหารเข่าพักทุกชนิดซีนรวมเปลือกมักไหมเปลือกยังใส่ได้เบิดที่เป็นอ่อนๆที่ท้องเขาย่อยได้ใส่ได้เบิดเจ้าแต่พวกยางพลาสติกเจี๊ยเศษเล็กเศษใหม่ตัวนี้เขาบ่แนะนำให้ใส่เพราะว่ามันบ่มีไอแก๊สPreparing for the next village. So what's going through my head here at this point is that when we came here, we didn't know what we were getting into. But it was more than 6 hours of enduring a bone-rattling ride. But now, we actually know that there is only one way back, and that there are 6 more hours of bone-rattling. I don't think that makes things much better. Let's get a photo together with, like, in the center thing, in the sign, with, oh, this one, okay. แล้วทางไปกระวงได้บ่ดีบ่เคยไปได้อยู่แล้วไปส่ง So the next step of our journey is 6 hours back to the port, then another 2 hours by boat to the next village.